Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Nos ta un bia mas na Instituto Buena Vista, IBB. Awe nos a sinta ku un di e dosentenan, e ta eks alumno di IBB i awor ku e ta dosente kinan ku ta Adara Goschalk. Nos a sinta ku e studiante Sean Capella i nos a sinta ku e esun enkargá ku komunikashon ku ta Vanessa Abad. Awe tantu Tirso komo Omar a skapa di nos. Nan no ta e awe den pantaya, nan ta patras di kamera. Pero nos ta bay papia di e, nos ta drentando atrobe e parti di inskripshon na IBB i e importansia, awor aki nos ta ripará ku tin hopi hóben kreativo den arte i no i tin bia nos ta kere ku arte ta solamente pintamentu, pero arte ta hopi amplio. I ta p'esei nos ta bolbe duna e oportunidat i nos lo hasié tur aña na IBB pa nos por haña e hóbennan ku ta interesá pa inskribí. Vanessa, bon bini serka nos. Danki, danki pa oportunidat. Sí, no, semper wèlkòm. Bo mester, IBB ta na mi kurason, ke men di tur bia ku IBB keda ta den mi programa. Hopi grei, danki. Vanessa, konta mi algu di e proseso dia 27 di yüni awor ta e deadline, e parti final pa entregá loke ku tin ku entregá pa por forma parti di e studiantenan di IBB. Konta mi kon esei ta kanando, e interes ku tin, kiko e hóben tin ku hasi? Bon, ta korekto inderdat ku nos e de laster oportunidat pa hendenan ku ta interesá pa sigui studia riba e tereno di arte, e de laster oportunidat pa nan inskribí serka nos ta dia 27 di yüni awor. Cual ta e luna aki. Anto, Un djis. Ta un djis. Anto loke e persona tin cu haci cu ta interesa ta ta subi nos website. Ora bo subi nos website ariba bo ta haña un banner cu ta bisa I want to sign up for art education. Ora bo click eriba bo ta haña un formulario. Bo ta yena e formulario ey. Na momento cu bo mandele bo ta haña un bevestiging, un confirmation, un confirmacion cu bo a cu bo a entregele. Anto bo ta haña tambe un assignment ku bo tin ku traha. Anto e assignment ei e studiante potenshal tin ku traha i entregá atrobe. Loke ta importante pa menshoná den e proseso ei ta ku nos no ta traha ku manera nos konosé den e skolnan tradishonal ku e kos ta fout òf e ta bon. Nos ta wak e intencion di e persona cu ta interesa, nos ta wak su su inzet, dus cuanto gana e tin. Anto a base di esey nos ta bisa van ok, e persona aki ta apto pa start cerca nos. Eigenlijk for di na momento cu bo entreg'ele bek, esey ta un señal caba cu bo tin doorzettingsvermogen pa sigui studia. Dus esey nos ta nos ta puntra pa haci prome cu dia 27, pasobra dia 27 bo mester a entrega e e proyecto, e assignment caba. Si pasobra bo tin ku inskribí promé pa bo por haña e assignment pa bo hasié pa bo entrega. Bo por hasié mesun dia hasi tur kos pa No, pasobra bo ta lat. Pero esei ta bisa algu di e proseso tambe kon importante bo ta hañ'el. Dus esei mi por bisa tokante di esei. Awor aki nos tin un par di hende ku a inskribí kaba, pero dor ku nos ke duna mas tantu hende oportunidat pasobra hopi hende no konosé nos. Dus p'esei nos ta hopi kontento ku un entrevista asina aki tambe pa mas hende por tende di nos. Paso nos no ta kai den e, nos no ta traha e manera di eskolar tradishonal. Hopi bia nos ta ripará ku studiantenan ku ta bin serka nos no ta pas den e manera tradishonal, pero nan tin un urgensia pa ekspreshon sí. Anto esei nos ke duna e oportunidat pa nan por inskribí alsnog, djis promé ku e aña eskolar ku kasi ku eigentlik ta kuminsando basta lié kaba pa nan por inskribí ainda. I e aña eskolar serka bosan ta kuminsá Mesun kos ku esnan na Hulanda segun mi, na sèptèmber. Sí, den sèptèmber. Kuminsamentu di sèptèmber. Korekto, Sí. korekto. Ba ba papia hopi di e sistema tradishonal di skolnan. Kiko ta hasi IBB diferente? Bon, IBB ta diferente eigenlijk na komienso na e schooltijdennan kabe orarionan. Nos ta tra nos ta ha nos oranan di skol ta di djaluna te djabièrnè. Di dies or di mainta te seis or djatardi. Ora ora nos bai duna workshop na otro skolnan of ora nan bishita nos ku nan tene seis or nan ta ee. Pero dus esei ta algu kaba ku ta otro for di e manera tradishonal. Loke ta hopi otro di nos ta nos approach, dus kon nos ta atende ku e studiantenan. E no ta Nos no ta traha ku onvoldoende. Nos ta traha ku, of eigenlijk kisas e Adara, pasobra e ta duna les, e por konta mas tantu inhoudelijk tan kanda dje. So ami no ta hopi apto riba e tereno ei, pero loke si mi sa i loke mi ta hopi orguyoso di dje ta ku nos no ta traha manera manera ok bo esaki no ta bon, bo tin un onvoldoende, anto bo tin ku of herkans of hasi kono dus ku bo ta sinti bo manera bo hasi algu robes. E ta mas tantu ku nan ta splika Dikon, of nan ke komprendé dikon bo a hasi e loke ku bo a hasi. Anto esei ta henter un otro manera di pensa. Anto esei tin henter un otro effect riba e studiante tambe mi ta ripara. Dus esei ta algo otro, pero inhoudelijk mi ta kere Adara por Sí, nos ta pasa un be por pa yena Adara. esei mas mihó ku ami. Sí, Sí. sí. Awor Vanessa, kiko ta e exigencianan di e e hoben mester tin, e studiante mester tin p'e drenta kinan banda di e assignment ku nan tin ku hasi? Wak, nos no ta trata un poko ku bijvoorbeeld, bijvoorbeeld pa bo bai havo bo mester tin un mavo of bo mester haal un sierto sifra. Nos no ta traha kesei. Nos ta traha puro ku e e manera, dus e yena e formulario, anto ku e assignment ku e e studiante of e persona ku ke bin studia nos, e assignment ke tin ku entrega serka nos. Loke ta importante ta su su urgencia pa e pa e crea. Dus esey ta algo Gana, e mester tin e gana. Juist, dus esey ta algo cu nos ta wak. Sowieso e e e edad tambe ta mak uit, pasobra nos ta traha cu studiantenan di dieseis te mas o menos bintidos aña si mi no ta hera. Dus esey ta un criterio cu nos ta wak si, pasobra hopi mas yong kisas ta dificil tambe pa bo por guiele, pero mi tin cu bisa tambe cu tin hende grandi tambe cu ta interesa. Anto ku bijvoorbeeld nos ta bezig ku un hende o aki ku ta interesá, anto ku nos ta wak ku nos ta hinka den e trayekto. Pasobra eigenlijk arte ta pa tur edat. Sí. Dus, pero nos focus ta riba dieseis pa bintidos aña. Loke bo tin ku hasi ta traha e assignment. Dus nos no ta bisa ku bo mester tin òf un vsbo òf un havo òf un vwo. Loke kisas ta importante i leuk pa menshoná tambe ku bo por hasi el part time. Dus tin hende ta bin hasi el full di djaluna te djabièrnè di dies or te seis or. Pero bijvoorbeeld nos tin studiante awor aki ku ta studia na un havo, anto ora e kaba di ku su havo mèrdia na skol e ta bin vòlga e trayekto atardi. Dus e ta hasi dos aña, dos diferente skol den un aña. Dus esei tambe ta un posibilidat. I kuantu aña e estudio akinan ta? E ta minimal dos aña. Nos ta bisa minimal dos aña pasobra no ta tur hende ta studia den mesun tempo. No ta tur hende ta kla pa sigui studia despues di dos aña. Dus eigenlijk nos ta wak, e ta hopi maatwerk, dus nos ta wak kiko e studiante mester di dje, ta kiko kon nos por gui'el mas mihó. Anto na final, na momento ku nos ta kere ku e ta kla, e ta haña un sertifikado tambe. Nos ta orguyoso ku nos por duna un sertifikado di ku firmá dor di minister di enseñansa tambe. Na na final di esei nos por duna e studiante esei pa e por sigui bijvoorbeeld studia na Hulanda òf kaminda e mes ke sigui desaroyá. Sí, pero IBB ta kompletamente privá tòg? Boso no ta wòrdu sostené dor di sistema na e sistema di enseñansa na Kòrsou? No, no, lastimamente no. Ta esei mi ta haña un tiki jammer. Mi ta eigenlijk mi lo mi ke agregá na señora su Frase ainda. Ainda. Pasobra mi ta spera ku lo bin un kambio. Si, mi tambe ta spera ku un dia esei lo kambia. Si, pasobra e ta, nos ta úniko den loke nos ta hasi, anto pa kontestá señora, en bèrdat nos ta privá, nos ta hasi tur kos riba nos mes forsa, nos mes ta buska fondo, nos mes ta buska sponsor pa nos por drai. I tambe nos ta hasta buska sponsor pa studiantenan ku no por paga e estudio, pero ku sí ke ke desaroyá nan mes riba tereno kreativo, pasobra nos no ta haña ku no tin sèn mester ta un un pakiko pa bo no sigui studia akinan. Anto dus nos ta nos ta kompletamente riba nos mes enerzijds i anderzijds nos ta i buska fondo tambe pa hendenan ku no por paga e schoolgeld. Pa nan por studia esei tambe tòg si i sigui. I manera bo a bisa na kuminsamentu, yo piensa ta kere ora nos papia di arte pinta, pinta. E ta hopi mas tòg? Si, loke mi ta ripará, akinan arte ta hinter un otro dimenshon. Loke mi ta ripará en realidad pa mi duna un voorbeeld konkreto ta ku mi ta ripará na Kòrsou, anto no tin nada malo den esaki of zo hoor, pero mi ta ripará na Kòrsou hopi bia nos ta mira arte manera algu Ku mester ta bunita of algu dekorativo. Anto akinan na IBB nos ta. Arte, mi yòmber ta bisa e cliché, arte cliché. Exactly. Anto ku ami no ke bisa ku esei no ta arte, pero arte akinan na IBB ta un urgensia di ekspreshon, un ora bo ke hinka mas diepgang den un kreashon, kon di wak sierto situashon kritiko. Anto a base di esei bo ta ekspresá bo mes. Anto bo mester ripará ku na momento ku bo approach bo arte asina e tin henter un otro bida tambe, e tin henter un otro soul ta biba den dje, bo por konta mas di dje, hende ta interesá otro den dje. Dus e e e arte dekorativonan ta bunita, pero somewhere e ta E ta e ta keda un tiki oppervlakkig, ami ta haña persoonlijk. Pero tin un par tòg ku bo por menshoná, por ehèmpel, segun mi nan ta siña bastante duna kinan por ehèmpel tin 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 pintamentu, Sí, tin hopi bon tin ku señora ta menshoná eskultura. esaki, paso Hopi bia mi ta haña e pregunta, bijvoorbeeld, mi yu por pinta bon? E ke bin les di pintamentu serka bosnan. Anto loke hopi ta hopi importante pa e hende komprondé ta ku ora un hende disidí di bin studia na IBB, nos ta nos ta hasi nos bèst pa laga e studiante ser rekonosí ku mas tantu tipo di arte ku ta posibel. Dus bijvoorbeeld skulptura, bijvoorbeeld fotografia i videografia. Sí nos ta pinta tambe, pero pintamentu mes tambe riba skur tin hinter tin diferente afdeling. Dus nos ke laga, nos ta haña hopi importante pa laga nan ser konosí ku diferente tipo di arte, pasobra tin hende ta drenta ku ta bisa ku nan gusta pinta, ora nan sinti kon ta sinti pa traha un skultura ta e koi nan ke hasi. Dus e koi ta leuk pa mira tambe ku nos ta amplia e bista di arte, arte kontemporáneo. Anto, anto esei eigenlijk ta importante tambe pa ora nan si ke sigui bai sigui studia bijvoorbeeld na Hulanda. Na Hulanda bo tin ku bai kies un direkshon den kiko bo ta bai spesialisá bo mes na modo di papia. Anto esei nos ta duna nan e e palet na modo di bisa ku nan por skohe for dje. Laga nos sigui ku Shon. Shon, abo ta, mi kier bo ta den bo di dos aña. Bo ta kabando awor aki. Ke men Mas bien awor ki bo ta preparando pa fly. Sí, un bek mi ta bai. Un bek bo ta fly, sí. Shon, konta mi bo eksperensia na IBB. El a kuminsá manera mi no ta sa mes di e skol pa kuminsá kuné, anto mi no ta ègt sa kiko mi bai hasi despues ku ora mi a kaba mi havo. Anto despues mi a tende di un hende, un konosí ku an tin un skol di arte ku yama IBB etcetera etcetera, anto despues mi a komprendé, oh, mi ta sa ku e ta te akinan na Kòrsou mes. Anto dus mi bin papia ku Omar, ku mi hende grandinan, i disidí ku nos ta bai purbe pa wak kon ta bai kuné. Anto ya, mi ta na mi fin di aña aki. Sí, pero mi ta mi ta suponé ku no ta no ta simplemente ora bo a kaba haf ya mi ta bai arte. No. Bo tin bo tin algo ku a brota den bo i foi foi hopi promé ke esei. Sí, sí. Pa tene kuenta kòrtiku, mi ta tin un amigu ku mi a kuminsá havo kuné, anto e a ègt manera duna mi, e pone e bida den mi pa mi por tin gana di hasi arte komo manera un trabou òf algu den futuro asina. Anto despues di esei, mi bin tene di IBB, anto mi kier a sigui wak kon leu mi por yega ku mi arte. I kiko ta e kos ku abo ta gusta mas den arte? Ya, dor ku dor di IBB awor mi gusta basta kos nobo. Promé normalmente tabata gewoon pintamentu, pero awor aki mi por bisa manera mi gusta pintamentu, mi gusta animashon, mi gusta traha print ku lino, mi gusta fèrf ku olie. Sí. Pero den ki direkshon bo ta bai Hulanda? Sí, mi ta bai Hulanda, sí. I den ki direkshon bo ta bai nan? Direccion di animacion. Esey Di animacion. Si. Si. Esey a a a el a sinta bo mas, el a papia mas cu bo. Si, si. Si. Ba e sosten di bo mayornan ora bo a cuminsa cu arte? Di, si. Mi tata na cuminsamento ta un tiki mane nervioso pasobra e no tin sigur cu e ta mane algo fiho cu lo mi por haña, cu mi por sostene mi mes cune. Pero despues cu el a mira tur e cono cu mi ta haciendo, con leu mi a yega, E tambe a kai den e drive di ok, mi ta laga bo hasi bo kos, anto ta bai. Bo ta bai. I ora bo a drenta dos aña pasá ku bo a drenta IBB, ku awor aki bo ta pará akinan kasi drenta avion pa bai Hulanda, ki kambio bo a ripará den bo mes? Ki kiko ta kambia? Ah, no yo wak. Ma awor si. Mi ta kere awor ki mi tin mas, como ta bisa, confidence den mi mes. Confiansa den bo mes. Confiansa den mi mes, si, correcto. Pa mi por manera echt papia, pasobra e koe ta echt algo importante, bo tin ku splika lokual bo traha, kon bo ta hasi kos. I e aspecto social tambe, bo ta haña ku bo tin ku papia ku mas hende, ga om, kiko nos ta hasi. Tur e konai. Sí. Pero i tambe mi arte di mes a cambia over tempo. Sí, sí. Bira I bo ta mas. awor ki bo ta completamente cla pa subi avion bai Hulanda. Sí, mi kere sí. Sí. I ora bo ora bo caba bo estudio bo ta kere pa ta bai un trabou? Mi ta mi ta puntra esaki pasobra cada bes bo ta hende ta puntra arte no bo ta bo ta haña trabou ku arte. Ki bo ta pensa di esei? Sí, mi ta den e temporada ku nos ta den awoki tin hopi difikultat di tin e trabou pa ami mas tantu dor ku mi ta bai richting di animashon pasobra tin hopi problema kuné den awoki pero ta posibel pa haña un trabou einan. Ora mi kabia mi estudio mi ta wak si ta posibel pa mi por haña. Algu den richting di dje of mi ta wak tene kontakto ku mi hendenan, di mi amigunan ku mi a konosé akinanan, artistanan tambe ku mi a konosé akinanan ku tòg mi tin algu ku mi por hasi du mei kuné. I ora bo a kuminsá pa bin studia arte, bo a pensa ku bo ta bai hasi algu pa bo haña trabou of bo a pensa ku bo ta bai hasi algu ku bo ta gusta? Ku mi gusta. Bo gusta. Sí. E tabata mas importante pa Sí, e tabata mas importante pa mi. Pasobra promé mi no ta sa kon kiko lo mi hasi, pero awoki sí. Sí, sí. I nos tin Adara, Adara van Schaal. Adara juffrouw di skol awor aki. No, Adara, abo tambe a a studia akinan na IBB. Sí. I despues di IBB bo a bai Hulanda. Sí. Na Hulanda, o despues ku bo a kaba IBB ku bo a bai Hulanda, kiko e eksperensia tabata? Na primer lugar, kua kua skol bo a studia na Hulanda? Sí, m'a studia prome na IBB, anto di IBB m'a bai Hulanda, m'a bai Rotterdam, anto m'a hasi mi bachelor di Fine Arts na Willem de Kooning, Willem de Kooning. Rotterdam. Rotterdam, sí. Yes. Sí, masha bon skol mes. I love it. Tremendo, Sí. sí. Kiko, kiko, kon bo a kon prepará ora bo a drenta skol na Hulanda, bo a sinti bo despues di a kaba IBB drenta nan? Sumamente, sumamente avansá. Mi esei ta un di e kosnan ku semper mi ta bisa ku e disiplina ku IBB ta duna bo e ta ègt prepará bo pa bo bai akademia na Hulanda ento bo ta dos tres aña vooruit ku e studiantenan ku ta bai kuminsá ku bo na akademia. Bo ta ripar'é mesora. I abo a bai den ki direkshon? M'a hasi Fine Arts ku ta basikamente Tur kos, no? Sí, E ta bo hopi ta hasi amplio. un tiki di tur kos, bo ta hasi skultura òf bo ta traha ku metal òf bo ta hasi pintura, fotografia, bo ta siña di hasi tur kos. Enton ya despues den manera aña number tres, number kuater, bo ta spesialisá. Enton ami a skohe pa hasi pintura. Pintura, abo a spesialisá den pintura. Sí. Ok. I awor aki bo ta docente kinan na IBB. Sí, Spannend. Sí. Sa ki ta bo prome aña? Sí, m'a studia na Hulanda kuater aña, enton m'a keda traha manera un artista pa tres aña mas. Dus esei tambe mi ta haña hopi importante pa bisa ku m'a bai Hulanda pa studia arte, enton m'a keda na Hulanda trahando manera un artista meteen for di akademia. Dus mi no, nunka mi no a traha otro trabou ku no ta ta artista. Dus e ta posibel. E ta hopi posibel. Anto mi a bin Kòrsou, anto ainda mi ta un artista. Plus mi tin e privilegio di duna lès, ku pa mi ta hopi, e ta e ta hopi bon paso bo ta siña bo generashon, no? Kos nobo anto tur e kosnan ku abo a siña. Dus si e ta e posibilitat t'ei shen por shent. Sí. Mi ta puntra mes komo a puntra Shon, Un ta ora bo a kaba skol bo a disdi no mi ke bai arte. No. E koi a bin For di way chikito. way back. Pa mi si, for di chiki. Mi ta sa mi a bai skol, mi a hasi havo, tur kos, pero mi ta sa ku mi kier a hasi arte. Dus mi di IBB, of course, anto despues Hulanda, arte, of course. Kiko abo lo bisa na e hobennan pasobra awor aki dia 27 awor ta e deadline pa inscribi kinan inscribi y entrega e loke cu tin cu trae assignment. Kiko abo lo bisa hobennan pa atrae nan pa bin IBB? Si bo gusta haci arte, si bo ta un hende creativo, Anto bo tin miedu ku bo no por sobrevivi sobrevivi di bo arte, bo por. Dus tuma e promé paso, hasi bo aanvraag, paso bo no sa kon leu bo por yega. Anto bo por ègt yega leu. Mi ta un artista na Kòrsou, I love Curaçao, mi stima mi trabou, mi ta hasi arte, mi pashon a bira mi trabou. Si esei bo ta tene di hopi di e artistanan, no? Sigur. E ta bo pasion. E ta moeilijk, mi no ta bisando ku ta fásil, bo ta traha un kuadro ya e ta kla. Si. Pero tur trabou ta moeilijk. Tur trabou, bo sa. Tin su Tur challenge. trabou tin nan kosnan. Tur trabou tin nan kosnan, Si. pero ami ta bai trabou felis tur dia. Si, si. Dus. Bo ta ku nos tin ku siña aki na Kòrsou, so mi tambe mi tambe tin yu ta studiando, den tur entrevista mi tin ku bis'el, ègt mi tin ku stòp ki kos mi tin ku bis'el. E tambe ta den arte. Bo ta ku na Kòrsou nos tin ku balorá e arte mas. Sigur, sigur, sigur. Anto tambe e simplemente creatividad. Bo no mester di ta un artista, pero si bo tin un mente creativo, si bo ta creativo den bo dia diario, mi ta kere tin hopi balor na esey. Si bo sa soluciona problema creativamente, ta un cos cu nos mester balora, pasobra ta hopi importante pa ta creativo. Si. Y bo a studia na Hulanda, Sean ta bayendo Hulanda. Kiko abo lo bisa e hoben ku ta bayendo Hulanda ora aki? Pasobra abo a pasa den dje. Yes. Mi ta bisa nan tur dia, tur dia nos ta sinta, anto nos ta klets, mi ta bisa nan, bosnan tin ku hasi esei, bosnan tin ku hasi esei. Laga nos bisa nan awor aki. Sí, tin hopi kos. Souiso e promé kos ku mi ta bisa nan ta traha hopi duru, ègt saka kara, pasobra bosnan tin algu hopi valioso ku ta un fundashon. Bosnan, boso fundeshi ta hopi fuerte. Pasobra IBB esei ta nos goal. Nos ke bosnan bai prepará ready for it. Dus saka kara bo sa, use it. Esei ta e promé kos ku mi ta bisa nan pa ègt work hard. Anto despues enjoy, enjoy, traha amigu, papia ku hende, sera konosí ku hende nobo, biaha, enjoy di Hulanda. Tin hopi, tin hopi oportunidat. Bo estudio bai basta fásil? Sí, hopi fásil. It was, mi a sinti mi, for di e dia ku mi a yega, mi di ok, Nos ta bai hasi anto el a bai super smooth. Sí. Sí. I kiko nos hobennan awor aki na IBB por spera di bo? Bo ta docente awor aki, Kimberly? Sí, mi tin mi tin mi eigen praktijk, dus mi ta sigui traha cuadros, mi ta hasi exposicion, mi ta bende cuadros, mi ta hasi colaboracion cu otro artistanan, plus mi ta duna les na IBB. Anto esey ta Ora bo ta un docent, bo ta bisa cu abo ta bezig duna les, pero ami ta cu ami ta siñando hopi mas. Pasobra bo ta siña hopi di e muchanan, di e e maneranan cu bo tin cu papia, cu bo tin cu socialisa, ta hopi importante. Dus, si, si mi ta haña si bo ta un hoben cu lo ke sigui den arte, ta un oportunidad hopi, hopi master cu cu Kòrsou tin. Sí, corecto, sí. Nos tin, por ehempel, un artista awo cu ta bezig ta haci un residencia di Hulanda. E ta biba na Hulanda, pero el a nace na Guadalupe. Enta el a bin, enta el a bisa mi, Bo sa, Adara, mi ta desea cu Guadalupe ta tin un center, un center asina pa nan hoben. Sí. Anto mi di, Wow, increibel. Pa bo wak Con, kiko nan ta pensa di exactly. di nos akinan. Exactly. Sí, mester duna, mester, bo sa kiko ta ya un lastima paso nos ta nos den nos korant por ehempel y riba tur nos grabacionnan nos ta papia hopi di IBB, pero e hende ta manera cos ora tene di IBB ta prome bel a tene di dje. Sí, Straño no? pero tambe, ya, bo sa Tin tantu kos ta pasa ku bo sa tin miedu bo ta lubidá, pero e importansia, e importante ta ku nos tin ku sigui papiendo, nos tin ku sigui bisa kon importante ta pa ta kreativo. Sí, sí. Semper. Sí. Pero bo ta haña ku hendenan nan ta butando sufisiente atenshon pa bin IBB, e studiantenan? Ya, Souiso semper por mas, esey ta sin duda, pero si nos tin un studiante of dies studiante nos ta feliz. Paso si nos por yuda un hende haci di nan pasion nan trabou. Dikon no? Dikon no? Tin cu haci. Mi ta kere, mi ta kere cu na momento cu e instancianan oficial riba nos isla cuminsa mira nos Di bèrdat tambe mi ta kere esei tambe lo tin un otro efèkt riba sobrá di komunidat. Paso ya, kon ku bai bin e gran parti di komunidat ta tende si loke outoridatnan ta bisa, loke e kompania grandinan ta hasi, loke nan ta haña bunita. Anto mi ta kere na momento ku anto nos no ta warda nan nan approval di studia algu ku ta serio, un un. I e ta hopi. Juist, Hopi, hopi juist. serioso. Anto pa e. Hopi, hopi mayor ta sini. Sí, anto uiteindelijk ta nan ta disidí. Ta nan ta paga e schoolgeld tambe. Nan wie betaalt, die bepaalt. Anto mi ta kere ta bon pa e mayornan ei tambe ta na altura ku si bo ta haña hopi importante pa bo yu kaba un sierto, bijvoorbeeld un skol tradishonal, Bo por hasi en en e no ta of of. Dus bo por i hasi esei i hasi IBB den banda tambe. Pasobra si e mucha ta ta su kurason ta bati pa esei, ami ta haña dun'é tur dos, anto wak kiko ta posibel despues of so. Pasobra mi ta kere hopi hende no ta realisá ku e parti part time tambe ta Tambe ta posibel. posibel akinan. Si. I bo sa, ora mi wak bek mi yu hòmber, so mi yu hòmber ta outista, El a bin IBB, el a pasa kuater aña akinan na IBB ku su santu pasenshi mi a laga e kaba su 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 añanan. Yes. I awe mi ta bisa Tirso e kambio, e efekto ku IBB tabata tin riba dje ta algu inkreibel. Bo no por bisa e parti sosial e ta habri mas, so bo ta siña papia. Tur mucha kos la drenta IBB tabata sera sera ketu ketu ketu. I bo mes i bo mester wak awor ke anto mi ta kere e kos tambe nos komo mayor tin tene kuenta kuné. Bo komente un ta parti di di e e yu tin ku bai traha den ofisina, abogado, dòkter. No, awo un ta parti paden di dje keda. Señora sa kiko tambe mi ripará ora nos pasobra nos ta bai na diferente instansia tambe pa tene sierto kombersashonnan. Anto riba ta ripara hendenan ku ta sintá den kantor ora nos kaba ku nos kombersashon serio tokante di kos e metanan ku nos ke logra. Nan ta puntra, Tin kos ku mi mes tambe pa hasi? Dus einan nos ta mira ku hopi hende ku ta sintá tras e kantor, mi mes a studia lei, wak unda mi ta traha, hopi hende ku ta sinta tras e kantor eigenlijk nan kurason ta bati pa algu kreativo, pasobra ta un kos hopi normal i natural e kos ei ta. Dus mi ta kontentu ku manera bijvoorbeeld Sean ta pensa awor aki, òf awor aki ku Sean, e kos ku Sean a bisa, ku ta importante pa hasi e kos ku bo gusta, pasobra e ko'i bo pa hasi mas largu. Esei ta yuda ku bo no ta un burn out direpente den un trabou, entonces rabia. Ta hopi importante pa hasi e kos ku bo gusta, anto bo por desaroyá esei tambe, anto traha sèn kuné, si bo kier, si esei ta bo goal. Si. Bo sa ki dushi ta ora bo por lanta mininta? Bai traha, bo ta hasi un kos ku bo gusta. Bo so, e trabou ei semper bo ta produktivo. Pasobra bo ta gusta ke bo ta hasiendo. No bo ta bai traha paso mi tin ku kobra fin di luna, mi no mi no tin gana di lanta bai traha. Dushi ta, anto serka e studiantenan, serka e hobennan ku ta studia arte ta esei, ta esei ta. Ke nan ta lanta manera e orario di dies or pa seis or. Tempo mi ta bin buska mi yòmber, mi ta para aki for mi ta di shete hende gai ta sali for skol. En ta kla. No, en ta kla ainda. Òf delante mi ta, mama awe mi ta bai ochor. E tin ku kuminsá dies or. Ke mende esei ta e studiante di arte. E loke ke tin paden ei ta e amor ku nan e tin ei pa e kos ei, esei e ta desaroyá i esei bo bo tin hóbennan felis, no un simplemente un hóben ku ta bai studia algu Djis pa studia algu. Korekto. Enton nos tin hopi potenshal eyfo. Nos ta hopi kreativo. Nos tin ègt hopi talento eyfo. Tin hopi talento na Kòrsou. Hopi talento. Si. Nos tin ku laga nan. Nos tin ku duna nan mas oportunidat. Eksaktamente. I e mayornan sostené nan. Enton tambe ta pa nos tambe ta hopi importante pa sa ku nos ke bosnan bai Hulanda òf bai studia arte. Anto bosan ta bin bek, anto e shift, bo ta wak un shift asina grandi na Kòrsou, anto bo ta wak e potensial, anto e ta, bo ta bira hopi maduro, e ta hopi importante. Sí, sigur. Vanessa, por ultimo, kiko ta e e website ku e hoben tin ku subi pa e haña informashonnan, pa inskribí, pa e haña kiko e tin ku traha komo assignment, kiko esei ta? Mi ta bai duna e vershon kortiku ku ta ibb punto cw. Dus I di Instituto Buena Bista. Dus ibb punt cw. Na momento ku bo bai e website ei of bo bai e adres ei, ariba mesora bo ta haña e banner I want to sign up for art education. Bo ta klek ariba, haña e formulario. Yenele ta un par di pregunta básiko masha fásil mester seita. Anto na momento ku bo submit bo formulario, bo ta haña kontesta ku bo assignment tambe mesora ku bo por kuminsá traha na dje. Ku bo kuminsá traha riba dje. Ok. Wou, kontento di a papia ku bo Vanessa, Sean kontento di a konosé bo, Adara tambe kontento di a konosé bo sa akinan. I manera mi a bisa bo sa for e kuminsamentu porta semper ta habrí serka serka extra pa pa IBB pa nos promové kiko bo sa ta bezig kuné. I ban spera ku nos ta haña hopi hoben inskribí pa Sigur, sigur, sigur. Nos ta bai p'e. Danki na bosan, si, danki na bosan pa kontribuí ku nos i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.